Bienvenue sur Joyeux Conteur. Avant de commencer, pense à t'abonner. Cela nous aide énormément. Merci par avance. Ferme les yeux et laisse-toi transporter par cette histoire s'intitulant Léo et la joie. Il était une fois, dans un petit village du sud de la France, un garçon nommé Léo. Autrefois joyeux et rieur, Léo avait perdu son sourire, laissant une ombre de tristesse envahir son cœur. Ses parents, inquiets, ne savaient plus quoi faire pour lui redonner le sourire. Il ne jouait plus avec ses amis, ne riait plus aux blagues et préférait rester seul dans sa chambre. Un soir, alors que Léo regardait par la fenêtre de sa chambre, une lumière jaune étincelante apparut soudainement. Il plissa les yeux, intrigué, et vit une petite flamme dansante. La flamme se rapprocha, entrant par la fenêtre ouverte, et se posa doucement sur son bureau, illuminant la pièce d'une douce lueur dorée. « Bonjour Léo », dit la flamme d'une voix douce et mélodieuse. « Je suis joie, une émotion venue pour éclairer ton cœur. » Léo, émerveillé, regarda la flamme avec des yeux ronds. « Tu es une flamme ?» demanda-t-il, perplexe. « Oui, je suis la flamme de la joie », répondit-elle en virevoltant joyeusement. « Quand tu es heureux, je brûle plus fort. Veux-tu que je t'aide à retrouver ton sourire ?» Léo hocha timidement la tête. Il voulait tant retrouver la légèreté et le bonheur d'autrefois, même s'il ne savait pas par où commencer. Le lendemain matin, joie accompagna Léo partout où il allait. Ensemble, ils commencèrent par une promenade dans le jardin. Joie virevoltait autour de Léo, illuminant chaque fleur qu'il croisait d'une lueur dorée. Le jardin, autrefois terne et silencieux, semblait maintenant débordant de vie et de couleurs. « Regarde ces fleurs, Léo », dit Joie en se posant sur une marguerite. « Leur beauté peut te rappeler combien la nature est merveilleuse. » Léo cueillit une marguerite et sourit légèrement en la sentant. Ses yeux s'illuminèrent d'un éclat qu'il avait presque oublié. « C'est vrai, c'est vraiment joli », dit-il, enthousiaste. Joie, encourageant Léo, l'emmena ensuite vers le parc où les autres enfants jouaient. Léo hésitait à rejoindre les jeux, mais Joie l'encouragea doucement. « Viens Léo, allons jouer avec eux. Les rires partagés sont les plus puissants, » dit-elle en scintillant de plus belle. Léo resta en retrait, observant les enfants jouer au ballon, courir et rire. Il sentit une boule d'appréhension dans son ventre. Mais Joie l'incita à avancer d'une douce lueur réconfortante. Après un moment d'hésitation, Léo courut vers les autres enfants. Ils l'accueillirent avec des sourires chaleureux et bientôt, il se retrouva à jouer à cache-cache
faire des tours de balançoire et construire des châteaux de sable. Peu à peu, Léo sentait son cœur s'alléger. Les rires des enfants, combinés à la présence lumineuse de joie, lui redonnaient le sourire. Ce soir-là, alors que le soleil se couchait, Léo et Joie retournèrent à la maison. Mais, une fois la nuit tombée, les ombres revinrent hanter Léo. Il se sentait de nouveau triste et solitaire, les pensées sombres et les peurs nocturnes revenant le troubler. « Joie !» murmura-t-il en regardant la petite flamme vacillante. « Que faire quand la tristesse revient ?» Joie s'approcha de lui, sa lumière douce et rassurante. « La tristesse fait partie de la vie, Léo. Mais rappelle-toi, je suis toujours là, même dans les moments sombres. Ensemble, nous pouvons traverser cette nuit. » Léo se blottit sous ses couvertures, serrant contre lui un coussin en forme de soleil que sa grand-mère lui avait offert. Joie se posa sur le coussin, projetant une lueur chaude et réconfortante. « Parle-moi de tes rêves, Léo, » dit-elle doucement. « Les rêves peuvent être des éclats de joie dans l'obscurité. » Léo ferma les yeux et commença à parler de ses rêves. Devenir explorateur, découvrir des trésors cachés et voler parmi les étoiles. La lumière de joie brillait de plus en plus fort, remplissant la chambre de douceur et de paix. Chaque mot de Léo semblait nourrir la flamme qui grandissait en intensité, réchauffant son cœur. Les jours passèrent et avec l'aide de Joie, Léo retrouva progressivement son bonheur. Il riait de nouveau avec ses amis, s'émerveillait des petites choses de la vie et partageait des moments précieux avec sa famille. Chaque jour, il sentait la lumière de joie grandir en lui, illuminant ses journées, même dans les moments de doute. Un jour, Joie observa Léo jouer avec d'autres enfants au bord du lac. Son sourire était éclatant et son rire résonnait comme une mélodie douce. Les éclats de rire rebondissaient sur l'eau, créant des ondulations de bonheur qui semblaient s'étendre à l'infini. « Léo, tu as retrouvé ta joie de vivre, » dit-elle en s'illuminant encore plus. « Tu n'as plus besoin de moi comme avant. Souviens-toi que je suis toujours en toi, prête à briller chaque fois que tu en as besoin. » Léo regarda Joie avec tendresse. « Merci Joie. Grâce à toi, j'ai appris que la joie est une lumière qui ne s'éteint jamais vraiment, même dans les moments difficiles. Elle peut toujours être ravivée. » Joie s'éleva doucement dans le ciel, sa lumière se fondant avec les rayons du soleil couchant. Souviens-toi, Léo, la joie est en toi et dans tout ce qui t'entoure. Continue de sourire et de partager ta lumière avec le monde. Léo leva les yeux vers le ciel, le cœur léger et rempli de gratitude.
alors que joie disparaissait dans le crépuscule doré, laissant derrière elle une lueur de bonheur éternel, Léo ressentit une chaleur douce envahir son être. Il comprit alors que cette lumière, précieuse et fragile, résidait désormais en lui pour toujours. Cher petit rêveur, cette aventure touche à sa fin. J'espère que cette histoire a illuminé ta soirée autant qu'elle a égayé la mienne. Il est maintenant temps de laisser place à tes propres rêves et de laisser ton imagination danser à travers les étoiles. Ferme doucement les yeux, emporte avec toi les merveilleux souvenirs de cette histoire et plonge dans un sommeil enchanté. Fais de beaux rêves et à très bientôt pour de nouvelles histoires sur Joyeux Conteur.